Не, зат тур энди карашы. Манадан тур. Жок, манадан тур аварийди. Камерада жүр карайк, бермейм да. Бермейсиң ба? Бермейм. Энди ренжиме бирок, каз кимге соксаң да бермейм. Токсун ба? Бармайм иш жакка. Камераны алып кел, көрсөт. Алып кел? Ия. Мен тургандан баштап аварийки жак турум ко, атам. Сен көрсөтөм. Каз машиндеги ма? Бар түшпөйм машине алып кел, карайм. Любойун алып берамыз. Аварийки келгенден баштап жакып турум мен. Ой, керек емес подады маған. Камераны көрсет, жа, камерада бар дедің ғой. Жүрсеш енді Google-да ғой камера. Қарам, бармаймын мен анда. Салып бер, көрсет. Бармаймын. Камера Google-да емес пе? Бар, рация бар ғой, Google-ға шық, айт, мына 633 келгенде аварийке жақып тұр ма осы жерде деп. 15 минут тұруға болады болмайтын жерде. Мен айттым. Шығарған жоқпын, потому что өткенде мен дос балам. Братан, телефонды көтіге тығып қой, түсіндің ба, е? Шорт. Е, кімге боқтап отырсың? Анам қой. Кімге жатқа боқтап отырсың? Көріп тұрсың ғой. Көрдің ғой, боқтады ғой. Е, е. Не істеп отырсың? Іздеп отырсың. Е, не жатсың? Жерге отырсың ба не? Неге боқтап отырсың? Мен сенен келіп құжаттарын сұрап отырмын. Мен айтып отырмын саған жөнімді. Мен келгеннен бастап аварийке жақып тұрмын. Мен бұзып тұрмын. Мен сені көрсеттім деп отырмын ғой. Затты көрсетем. Камерадан көрсетем. Жоқ, камера бармаймын. Алып көрсет, мен келгеннен бастап аварийке жақпын. Мен адам сені жоқ. Афон мен сенедім ба сені? Жоқ, афон кетесің ба, өтпейсің ба? Мен келгеннен бастап аварийке жақпын. Бар құжаттар. Көрсет болды. Бар құжаттар, бірақ білмеймін мен, потому что сен аласың, толтырып жібересің. Мен келгеннен бастап толтырып отырмын. Аварийкіні қоспай отырмын мен. Тұрмайтын жерде болады тұруға. 15 минут тұруға болады босып тұрған жағдайда. Мен әлі 5 минут болған жоқ. Сен мәсім шықмайсың ба енді? Мен қыздырып алдым машинамды. Енді тұра бересің ба? Мен шығынды енді тұрған жоқ. Саған үйменіп тұр, сенің ақта бір таксисің ғой. Такси деп келіп тұр, мен таксист емеспін, потому что. Мына машинамен қай жаққа таксовать етемін мен? Білмеймін ғой. Сен бұдат передача, бұдат бержібейін тұр. Ештеңе бержібейін деп тұрған жоқ, өздері келіп тұр, ақтау ақтау ма деп. Мен аварийкін келгеннен бастап қосып тұрмын, мен 15 минут тұрамын. Адамдар сенің машинаға қарап қойды, сен ақтауға кетеді деп, мына машинге. Я, адам түсірейін деп жатыр деп ойлап отыр. Таксистер саған келіп тұрған. Жаңа түсіріп алдың ғой бәрін. Таксист тұрып кетіп тұрған. Болды. Таксистер келіп тұр маған, ақтауға жүресің, мен жүрмеймін деп тұрмын. Таксистер саған передача берейін деп тұр. Дұрыс па? Таксистер маған передача берейін деп тұр. Жоқ, сен берейін деп тұрсың. Мен ештеңе де берейін деп тұрған жоқпын. Мен бұзылып тұрмын мен. Қыздырдым, сендер келдіңдер. Самолетке? Иә, қазір.